Bang Udin! Bang Udin! Ngapain lo manggil gua? Ada berita penting buat Bang Udin. Berita penting apaan? Mbak Tika hari ini mau kesini, Bang. Yang bener lo? Beneran, Bang. Sumpah deh. Awas lo kalau bohong. Iya, Bang. Permisi. Mbok kalau makan jangan sambil main HP. HP-nya bukan lagi dimainin, Ma. Ini lagi chatting. Chattingnya apa toh? Mama nggak ngerti. Kayak ngobrol di HP gitu. Tapi kalau ngobrol kan harus ada suaranya. Maksudnya ngobrolnya pakai teks, kayak SMS gitu, Ma. Iyalah, Be, Babe sakit toh, Be? Aduh, mana sini? Mama pinjem HP-mu. Mau ngapain? Mau chatting sama Papa, ngasih tahu itu loh, engkong sakit. Kalau sama Papa telepon aja, Ma. Handphonenya Papa kan nggak bisa dipakai buat chatting. Oh, ya udah sini. Det, tempo hari situ nonton final Piala Eropa enggak? Emang kenapa? Ya enggak, mau tahu aja. Gua sih sebenarnya suka nonton bola. Asal tayangnya jangan tengah malam. Loh, emang kenapa? Gua keburu ngorok sebelum bola main. Ya, Ma. Babe sakit. Ya udah. Iya. Iya, Ma. Det, Babe sakit? Iya. Sakit apa? Itu dia, gue belum tahu. Bro, gue nitip gerobak ya. Gue pengen pulang dulu. Gue khawatir, takut Babe kenapa-napa. Iya, Det. Tapi jangan lama-lama ya. Nanti saya bingung ngelayaninnya. Iya, gue tutup ya. Iya. Sakit apa? Mama nggak tahu. Mama males nanya. Mama males nanya? Apa takut diomelin? Ji. Apaan? Lu mau ngomong apaan? Olo lagi dengerin lagu apaan Haji teh? Bon Jovi. Ji, kalau nanti radionya muter lagu Kus Plus sama Ebit J.A.D, saya pinjem ya. Emang lu suka lagu Kus Plus? Olo ya iya atuh Ji, favorit saya mah lagunya Kolam Susu. Yang begini Ji, dengerin. Bukan lautan, hanya kolam susu. Kail dan jala cukup menghidupimu. Toprak, Mas. Mas, yang jualan buburnya mana? Anu, lagi pergi. Gimana nih, Ron? Mas aja, Mas, yang ngelayanin. Bisa nggak, Mas? Oh, bisa. Tunggu bentar ya. Aduh, Bang, maaf. Perut saya mules. Saya mau ke kamar mandi sebentar, ya. Tunggu bentar ya. Aduh. Laras. Iya, Kak Tika. Oh, Kak Tika mau ke rumah. Emang kakak nggak kerja? Oh gitu. Mau ke rumah jam berapa? Oh, oke deh, Laras tunggu ya. I don't know why you say goodbye. Perweng. Just let me know you don't go forever, my love. Perweng. Please tell me why. Perweng. You make me cry. Perweng. Lu tahu gak di lagu siapa di? Ngaji, lagu apa? Boulevard, lagunya Dan Bird. Masa lu kagak tahu? Ulu-ulu Haji yang nggak tahu mah nggak tahu aja tuh. Ah, payah lu. Waktu muda kemana aja? Kagak gaul lu. Emang uang Kak Cimot udah cukup buat daftar kursus? Beuh, udah dong. Ya bagus lah kalau gitu. Laras doain Kak Cimot cepet pinter bawa mobilnya. Iya, doain aja supaya cepet punya mobil sendiri. Terus bisa nganterin Laras deh pergi-pergi. Iya, tapi buat sekarang Kak Cimot gak usah banyak ngehayal dulu. Yang penting fokus belajar nyetirnya. Iya, ya udah ya, saya pergi dulu. Oh iya. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. B. Ada apaan, Sur? Ini udah Surti bikinin sayur sop. Babe mau makan di kamar apa di meja makan? Gue lagi kagak nafsu makan. Loh, piye toh? Tapi ini sop dagingnya enak loh, Be. Babe harus makan. Kan dari pagi belum makan apa-apa. Gue bilang kagak usah. Be, sakit apaan, Be? Gue kagak tahu. Badan gue meriang. Dianterin ke dokter ya? Kagak usah. Mendingan gue tidur aja. Kepala gue pusing. Bang Udin! Bang Udin! Ngapain lo manggil gua? Ada berita penting buat Bang Udin. Berita penting apaan? Mbak Tika hari ini mau kesini, Bang. Yang bener lo? Beneran, Bang. Sumpah deh. Awas lo kalau bohong. Iya, Bang. Permisi. Lolo Ji, ngomong-ngomong si Babe kemana ya? Kok belum kelihatan? Oh iya ya. Sebentar gua telepon dulu. Ya, Ji. Assalamualaikum. Em, lagi ngapain lo? Tiduran? Ngapain tiduran jam segini? Hah? Kagak enak badan? Ya udah ntar gua kesana ke rumah lu ya. Assalamualaikum. Ulu, Ji, si Babe sakit. Kagak enak badan katanya. Udah tuh Ji, tengokin, kasihan si Babe. Tadi juga gua mau ngomong begitu sama lo. Yuk jalan. Ayo, let's go. Mat, lo kagak dagang? Ntar Bang, gua ada urusan dulu. Mau kemana lo? Mau daftar kursus nyetir mobil. Jadi lo? Jadi dong Bang. Hidup itu harus ada peningkatan Bang. Udah ya Bang, gue duluan. Oh iya Mas Pur, Mbak Tika hari ini mau kesini. Alah, bel gedes lu mau bawain gue kan? Ya udah kalau nggak percaya. Jack, apa jangan-jangan bener ya Tika mau kesini ya? Tadi cuma ngomong lo gak percaya. Paling mau dikibulin sama dia. Mau kemana lu? Mau lapar makan toprak. Jack, hati-hati. Ya. Olo-olo Ji, saya jadi kepikiran si Babe sakit. Apa iya gara-gara nggak ketemu sama emak? Lu tahu dari mana? Ele Pak Haji, emang iya. Udah beberapa hari ini si Babeh teh nggak ketemu emak. Bisa aja kangen berat. Jadi sakit. Sakit ya sakit aja. Kagak ada hubungannya sama si Mae.